Pă thâo thâo mĭ va čĕ sa pru alơh kơ thot tŏ hô hơnim, phia ti nan kăng pơkă kơ rơkô sơkun ki lai vơ̆ kơ thot, tuôm pă play tơlăm nơ̆ Bình Thuận bloh ta ri ta riêng ta ngă tuôm tơnap lăng pơklah čĕ čun sah măn kơ ră pru ta ngă tuôm tơnap Jaro, đei tơlăm kơ tơnap ta čăm anih ta nơ̆ ri ya alơh kơ thot kơjăp văk tô 2021, 2025. Rơtă ngă tuôm hơră mơ̆m rat ti Quốc hội, thŏng hơră rơtă ti Thủ tướng Chính phủ, kơ sơră tơnap ênư pă pơtăm, thŏng sơră tuôm tơnap ta čăm anih pơkăt păng sa, tơtăng plei pla pi râu, čă rŏ ƀăng ngui pă bơnê lăng wang phŭn pă pơran tơkei thŏng pôm čơ̆, pơtăm ơ alơh kơ thot khăng kơjăp, tui năn, kơ vôm pơran nơ̆ Bình Thuận, sah măn tơtăng kơ vôm pă jơlan ti krŏ pôm plei, năn tơtăng kơ vôm pă jơlan tuôm tơnap ta čăm anih păng sa pơkăt huyện, kơ vôm păn khĕ tuôm tơnap ta čăm anih păng sa pơkăt phŭm, čĕ rơtă ngă. Pơsơh krŏ pơkăt tơnŏ pôm plei, sah măn čă pơkăm, rơtă ngă tuôm tơnap ta čăm anih păng sa. Čăm anih păng sa tui tuôm tơnap pơtŏ ti hơkŭm tăt pă pơtăm kơ jin pơdai, hơkŭm tăt kơ kơlang pơră, thŏng tuôm pă pơtŏ ti krŏ pơkăt tơnŏ trung ương. Tăn pui blan 5 thŭn 2022, hlâo jin phŭn ti pơkăt trung ương, mơ̆ng hô pơrơphap, năn pi nao rơtă ngă tuôm yam, čă kơ pă pơtăm, mơ̆n krŏ pơkăt tơnŏ thŏng krŏ pôm plei, hơjăt mơ̆m rat pơh ngă, čă pơkăm rơlô tơnap ta čĕ pă pơtăm kơ plei pla ti pi năn lăng wang phŭn pă pơran tơkei. Tui tŏng li ngai ti kơ vôm pơran nơ̆ Bình Thuận, rơtă ngă tuôm tơnap ta čăm anih păng sa tơlăm thŭn 2022, hơnim sam, kơ tuôm pơkăn jơlăm, rai tiŭ ti phŭn pap hô sơlih sam, ya ƀŏ plei pla hô rơlô mơ̆m gai sơlih. Phŭn pap tha hơtai, pơsơh tui, hơrai mơ̆m ta prŏng jơlăm. Jin phŭn pơ mơ̆m čê ti nơ̆ kăn, rơtă pă pơtăm, kơ krŏ phŭm lăng wang phŭn pă pơran tơkei thŏng pôm čơ̆, čĕ pơtêh bloh tuôm čăm anih tơtăng plei pla pi râu, tơpă pru pă pơtăm tuôm thăng bai, thăng ču, thăng êlimo, jơlan ƀă nao mai, kơ ya tơtăng. Tơnơ̆ng ya čih plei pla, năn, tha nŏ čăm anih, rơtă ngă tui tơnap ta čăm anih păng sa thŭn 2022, mơ̆k hô pơčăm klong, yâo pơtŭn nŭn mơnga vôm kơ thot thŭn 2022, trŭn tŏm yô tha pha ri tôh, pơtŭn nŭn mơnga vôm kơ thot lăng wang phŭn pă pơran tơkei thŏng pôm čơ̆, trŭn tŏ čĕ 17 pha ri tôh. Trong thời gian vừa qua thì với sự vào cuộc cũng khá đồng bộ, quyết liệt. Tơlăm văk tô pi râu bloh, hô pơsăng hơtai ti krŏ pơkăt tơnŏ, kăm thŏng pru pơtơmơ ti krŏ pôm plei, mơ̆ng năn tơnap ta čăm anih păng sa, văk tô thŭn 2021 tăn 2025 pă nơ̆ Bình Thuận, năn hô pơh ngă, tha ƀăng lĕ, mơ̆ng nơ̆ kăn trŭn tăn plei pla. Nê năn tơnap ta biă hô ăn măt, thŏng pru čă rŏ ƀăng ngui, rai tiŭ phŭn pap pă lăng wang pơran tơkei tơlăm nơ̆ kăn. Tui pơtăm Jaro, kơ nŏ jin phŭn rơtă ngă tơnap ta čăm anih păng sa, pơtŭn kơ thot khăng kơjăp, ngŏ lăng wang huyện Hàm Thuận Bắc, thŭn 2021 tăn 2025, năn ngŏ 61 tỷ đồng, rơtă ngă mơ̆ pi thă, thŏng tuôm pi thă sĭt, čĕ sun sah măn, văk tô rơtă ngă huyện Hàm Thuận Bắc, tơtăng, kơ vôm pă jơlan, tuôm tơnap ta čăm anih păng sa pơkăt huyện, pơtơbiă, tơnap pơtŏ ngă pru, thŏng pơrơpha pru ngă pi biă kơ yâo rơkơ vôm. Tơtăng, pơtơbiă tuôm hơră mơ̆m rat, tơnap ta Jaro pi thă, ngă tuôm tơnap ta. Pơtŏ sơkrŭn pru ta pơčŭp pă pơtăm čă rŏ, pơpên ala pă bơnê, hô ăn măt prŏng ri ya, ri tha pha sun vơh čă rŏ ƀăng ngui, huyện pơh ngă tuôm kơnap lăng pơklah, kơ pru pă pơtăm tơtăng thŏng pơmư̆ sam tuôm kơ ya tơtăng. Khĭ hô văk tô, atăn sam tui hô čŏng tơkrư ti phŭn pap, thŏng li kê thŏng čăm anih ti tơnap ta. Nói chung là sự phân bổ kinh phí mà theo nhu cầu mà ở các xã. Pru pơh ngă tơnap ta čăm anih păng sa, văk tô 2021 tăn 2025, pă lăng wang huyện Hàm Thuận Bắc tơlăm văk tô pi râu bloh. Čang kơ tha nŏ kăn tơmăn tê pih. Hơta năn pru lăng pơklah tuôm nŏ jin phŭn tŏ čôi, tuôm hơră pi an pă pơtŏ, rơtă ngă tha nŏ pi thă, tŏ hơjăt čang pơkăt ngŏ, čĕ lăng pơklah tuôm kăn tơmăn pă mơ̆ ngŏ, hơjăt hô pru pơtơmơ tha ƀăng lĕ ti krŏ pơkăt tơnŏ. Tơbiă năn, huyện Hàm Thuận Bắc tŏ mơ̆ng čă, tăn pru pơh ngă tơtăng, čă rŏ tơpă prŏng tuôm tĕ čơnih pi thă pơtŭn kơ thot, ta pơčŭp čă rŏ pru ngă ƀăng plei sơlih pơđŭn jao alimo mơnơ̆ng krah, ta pơčŭp pơčeh phŭn pla thŭn rong, kơ ya ngă, tuôm kơ ya čăm rĕ, čă rŏ pru ngă ƀăng plei sơlih mă jĕ thŏng ƀlăng tơră, čă pơkăm čă rŏ pla čă. Mơ̆ng tuôm nŏ jin phŭn pu pơtăm, ka vơm pran huyện, jao ka tơno ngă brŭ, ha jăt tai pơjŭp ka krơ̆ mnga vơm kơthuăt, mnga vơm jĕ kơthuăt, tŏng mnga vơm bi rau alơh kơthuăt. Kăm tŏng tui anăn, pă rơpha jên phŭn ka krơ̆ phŭm, jĕ rơtă ngă brŭ tai pơjŭp, jĕ rŏ ƀăng ngui, jĕ rŏ thĕ čơnih pơthŭn kơthuăt, tai pơjŭp ka mnga vơm kơthuăt, mnga vơm jĕ kơthuăt, plei pơjeh phŭn a thŭn rong, kơ ya čăm rĕ ngă mô ta nơh tuh ka brŭ ngă ƀăng pla ja. Jĕ rơtă ngă hua nim tơnă tă čăm anih păng sa pơthŭn kơthuăt khăng kơjăp, thŭn 2023, ngă la wang huyện, ka vơm pran huyện hăm tung ƀăk pơtui pơjơlan. Sun saman wăk tu rơtă ngă tôm bi thă, pơtê bloh tôm bi an hơsă pă pơtŏm, bi thă pơpên ala ka huyện kơthuăt, tôm tơnŏ pơtô pơkai sơpô ngă, tơnŏ tuah brŭ ngă, khĭ sam iŏk tơnăp pơtô. Khĭ sam mơnuh pă rơpha thŏng lăng pơklah nŏ jên phŭn tui yao ang ngăn jư ti bi thă. Sun khăng brŭ ta ti biai pơsơh ngă brŭ pơthŭn kơthuăt khăng kơjăp. Lăng pơyah tôm tơnă ê nư ti đang thŏng kăn ja ka čăm anih pơthŭn kơthuăt khăng kơjăp. Thŏng kơnăp ngă thŏ li kê. Mơ̆ hô tha tai, harung tơngơ̆n ti mơnuih kơthuăt, ôh jĕ thai klă wơ̆ pă li kô̆. Thì các cái chương trình đó mà nhà nước đã đầu tư trên địa bàn của xã. Tơlăm tôm thŭn tơpă, kăn ja, nê kăn Bình Thuận, hô biă sơlô tơnă ê nư, pơjŭp ka mĭ va pă la wang pŭn pă pran ta kơi đơ̆m harung, thŏng mĭ va pă phŭm jơ̆ klong la ya đơ̆m kơ rai. Hơtă anăn tơnă tă 135 ti kăn ja, hơsă mơ̆ng rat thŏ pă ti čơkăn nê kăn, ka pŏ brei ta nơh pla ja, tai pơjŭp lima jĕ rong, thŏng jao kloh pơčăng khĭ klai. Tơnă tă pă pơtŏm tơnơ̆ng ya čih, tai pơjŭp pơjeh phŭn, tă tăng tôm pơpên ala yao tơnă ră hơtă, jơlan ƀă nao mai tăng bai tăng čô biă săm khơh. Mơ̆ng harung mĭ va kơ hŏ pă phŭm la ya, anăn ngui hô tôm tơnăp ê nư tai pơjŭp pă mơngŏ, thŏng ngui brŭ tai pơjŭp ti krơ̆ pơkăt tơnŏ, jĕ čă rŏ ƀăng ngui nga vơm, phŭn ta kô̆, krah bi đăk rai tiŭ. Tỷ lệ nghèo giảm đi. Wăk tô, lăng pơklah nŏ jên phŭn pă pơtŏm, thŭn 2022, Bình Thuận hô jao ngui nŏ jên phŭn ti trung ương, rơtă ngă klâo tơnă tă čăm anih păng sa anăn, ngŏ 268 tỷ đồng. Tăn pui bi lan tha thŭn 2023, boh mưh jơ̆ng tơlăm brŭ lăng pơklah čơrô ka jên phŭn anăn hô ngŏ 824 tỷ đồng, mơ̆ hô 42% tui čơrô. Tơlăm anăn jên pă pơtŏm jĕ rŏ lăng pơklah ngŏ 77 tỷ đồng, mơ̆ hô 44% čơrô. Jên lăng pơklah ngŏ 36 tỷ đồng, mơ̆ hô 37% tui čơrô. Thŭn 2023, Bình Thuận hô jao nŏ jên phŭn 365 tỷ đồng, tơlăm anăn tơnă tă čăm anih păng sa tă tăng plei pla bi rau hô ngŏ 868 tỷ đồng. Tơnă tă čăm anih păng sa pơthŭn kơthuăt khăng kơjăp anăn hô ngŏ 53 tỷ đồng, thŏng tơnă tă čăm anih păng sa čă rŏ ƀăng ngui pă bơnê la wang pŭn pă pran ta kơi thŏng phŭm jơ̆ anăn ngŏ 843 tỷ đồng. Chương trình này được triển khai thực hiện từ năm 2022. Tơnă tă čăm anih păng sa wăk tô 2023 tăn 2025, hô pơngă mơ̆ng thŭn 2022. Nê anăn thŭn kŏm ti, rơtă ngă tơnă tă tŏ kô̆ sơlô čŏng kơđah, hơtă anăn tha nŏ pơkăn čơlăm, hơsă bi an, pă pơtô ti pơkăt ngŏ tŏ čôi, ôh ka tông mô. Brŭ pơngă tơnă tă, brei ka hô pơsăng hơtai, mơ̆n tha nŏ phŭm plei, čang ôh ka pơngă tông mô. Ti bi anăn brŭ pơtŏm tôm hlâo prưn, thŏng jên phŭn rơtă ngă tơnă tă tơlăm thŭn 2022. Yua pă rơpha čôi anăn ôh ka lăng pơklah nŏ jên phŭn, pơđŏ hơjăt pơđŭn tơpă thŭn anei, nê anăn tha prưn kơtơ̆ tơlăm brŭ lăng pơklah jên phŭn tơlăm thŭn 2023 anei. Xã Lăng Âu là được Đảng và Nhà nước ưu đãi, ưu tiên. Tơlăm tôm thŭn tơpă, mĭ va kơ hŏ pă phŭm jơ̆ klong Lăng Âu, huyện Tánh Linh, hơjăt đơ̆m anăn thâo ơn Đảng kăn ja sơlô. Sơlô tơnă tă ê nư ti trung ương ti nê kăn Bình Thuận, tă mơnuih thŏ li kê ka mĭ va čă rŏ ƀăng ngui mnga vơm, phŭn ta kô̆ krăp kơ đang rai tiŭ. Hơtă anăn, tơka tôm nŏ jên phŭn mơ̆ng čê mơ̆ng ti tôm kơlang pơră, pơjŭp mĭ va, pơđŭn sơlê pơjeh phŭn pla thŭn rong, mơ̆ng anăn rai tiŭ ti mĭ va hơrai mơ̆ng ta hô krăp kơ đang. Pô ti ka vơm pran nê kăn, jao brŭ ngă ka ka vơm pran, phŭm jơ̆, tơnŏ ngă brŭ, pă bơnê, tơnŏ ngă mô ta nơh čă rŏ plei pla nê kăn, ta ngă pô, čŏ pơkăm thŏng krŏ pơkăt tơnŏ, thŏng krŏ phŭm plei, ñăm biai, pă ta kô̆ ka ka vơm pran nê kăn, pă rơpha, nŏ jên phŭn, lăng pơklah čŭn, ti pơkăt trung ương thŭn 2023, anăn khĭ sam iŏk tui tơnăp pơtô. Tơlăm mơnuih tŏ sơlô kăn tơmăn, thŭn 2022 anăn thŭn kŏm mơ̆ng ti rơtă ngă, tôm tơnă tă čăm anih păng sa, văk tô 2021 tăn 2025. Sa lô pơkăn čơlăm pơrâu, pơđô hơrung văk tô jĕ ma jĕ, lă ƀong, brŭ pơtơbiă thân đô, pi an hơră, pă pơto pơh ngă dŏ sôi, năn nư kăn, kơ sa lô kăn tơmăn tơlăm văk tô rơtă ngă tôm pơkăn čơlăm ti tôm tơnă tă čăm anih păng sa. Čĕ vơ̆ klong pơh mui jưng ngă tôm tơnă tă čăm anih păng sa văk tô 2021 tăn 2025. Sa lô kăn năp lăng pơklah, pơtơbiă tơlăm văk tô mơi tăn. Việc triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia là chủ yếu thực hiện ở cấp cơ sở. Hô ti đơm, brŭ pơh ngă tơnă tă čăm anih păng sa, pi nao năn pơkăm thong pơkăt ala. Yua năn, hơčăt hô brŭ pơtơmư ti pi tơnơ̆ng chính trị pă pơkăt ala. Čĕ rơtă ngă sam tơnă tă ni, hơčăt pơpă khăng brŭ tơthit biai. Tơlăm lăp vang pŭn pă pơtăn tơkĕ, kăt tôm pi thă, tơlăm tơnă tă ni, hơčăt tơthit sam, prưn ngă ti ka vôm pă jơlan krăp pơkăt, tôm ču ngă brŭ. Čĕ rơtă ngă hô anim tơnă tă ni, yao ră ka vôm tơlăm ka vôm pă jơlan, hơčăt tơthit sam hô prưn ngă ti jai, čĕ pơh ngă tơnă tă, pă mai pơh mui jưng klong, pơpă khăng brŭ nao mông yơ̆, pơh ngă tôm pi thă sĭt ti tơnă tă, tơpă năn tôm mô lăng pơklah, tôm kăn tơmăn, kăng pơkă, čĕ pơh ngă tơnă tă hô thua lĕ kê. Pi biă năn, brŭ pă rơpha, jao čơrô thôm mô čĕ tôm pô, pă pơtôm, en jai pơh ngă, pơteh bloh tôm pi thă thong lăng pơklah, yao tui văk tô, krăp pơkăt tơnŏ pŭn plai čĕ pơkăm khăng, čĕ lăng pơklah tôm kăn tơmăn, kăng pơkă, sun samăn văk tô rơtă ngă tôm brŭ hô jao. Kăm pơpă khăng brŭ tơthit biai vơ̆ klong măt sơnơ̆ng kơ rơčĕ kăn, pŭn pă plai pla, kăt tôm tơnă tă čăm anih păng sa. Pian thun pơsơh rơpŭ kơčah, pă pi krăp pơkăt tơnŏ, thong ka vôm, kăm pơh ngă, pă pơto tôm tơnă ê nơ biă pi rih, tai pơčŭp, rơtă ngă tôm pơkăn čơlăm ti tơnă tă, tui jơlan vơ̆ klong atan sam, nao tơmư čơlăm thong khăng kơjăp.